A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux ndau wuov weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux nyei jauv. Ih hnoi mbuo daux gaux weic haaix nyungc jauv gauh yaauc? Ih hnoi mbuo gorngv taux ndau wuov weic mbuo nyei m'jangc dorn goiv hnyouv lorz Ziouv za'gengh longc jienv haic nyei jauv orqc. Aav dangh jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv taux naaiv gorngv, mbuo mienh mangc mienh mbuo mv dungx dorh daaih beiv. Mbuo hnamv camv liuz zoux bun mbuo nzauh, weic zuqc mbuo mienh nyei maengc mv fih hnangv, mbuo yaac mv maaih ziangh hoc mingh nzauh haaix dauh, fai mv maaih ziangh hoc korv-lienh mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se jaaix nyei, weic zuqc Ziouv daic weic mbuo yaac maaiz mbuo nzuonx daaih orqc. Naaiv se dauh dauh zungv duqv nyei, cuotv liuz gorngv meih mv zipv fai meih mv laengz hnangv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Hnangv domh koiv maaih domh hnyouv ziouc bun doic, Lomh nzoih daaih caux jienv hnamv, caux jienv corngh. Mbuo hnangv haaix nor haih daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn, bun ninh za'gengh zien goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, yaac bun ninh za'gengh maaih Ziouv nyei ziangh maengc. Maaih dauh baav m'sieqv dorn, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei m'jangc dorn la'guaih buov youh in, fai la'guaih nyanc janx nyei ndie, nyanc liuz mv nzang, haih zoux dopc hmuangv doic. Ziex nzunc nyei dongh waac ninh mbuo longc qaqv nyei daux gaux, daux gaux lauh nyei mv baac buatc haaix jangx Tin-Hungh mv dau. Mv baac da'faanh ninh mv nyiemv suei, zanc-zanc hnangv nor daux gaux, taux ziangh hoc Ziouv ganh oix zoux ninh nyei gong. Se gorngv Ziouv zoux gong nor, Ziouv haih goiv mbuo nyei m'jangc dorn nzuonx daaih, bun ninh haih lorz duqv buatc Ziouv, liuz caux jienv meih fu-sux Ziouv nyei gong. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo zungv haih maaih ziangh hoc zoux dorngc nyei. Ziex dauh mienh haih maaih ca'bouc nyei jauv. Naaiv se mv zeiz domh sic. Mv gunv baengc nyei jauv yaac zeiz. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc dongh waac benx dorngc nyei jauv, mv baac mbuo zungv mv hiuv. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc dorngc yaac zeiz. Ziouv gorngv, da'faanh mbuo laengz dorngc, laengz nyiemc zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei. Ninh oix guangc mbuo nyei zuiz, ninh yaac oix nzaaux nzengc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv goiv hnyouv nyei jauv, mbuo zuqc haih hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo zuqc haih gaux, mbuo haiz maiv oix aqv. Mbuo oix tiuv, yangh naaiv jiex mbuo oix yienc siang, mv hnangv loz nor. Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo tiuv, tiuv ninh mbuo zoux nyei jauv, tiuv ninh mbuo hnamv nyei jauv. Mv baac daauh kang fai da'yietv nyungc gong, dongh ninh mbuo oix zuqc zoux nyei se oix zuqc laengz nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz laengz gorngv ninh mbuo ganh mv haih zoux fai zoux mv duqv. Mbuo laengz dorngc liuz mv zeiz kungx laengh laengz wuov hnangv, mbuo zuqc aengx goiv hnyouv nzuonx daaih, haiz hnyouv mun taux mbuo zoux nyei sic, buatc mbuo zoux nyei sic za'gengh haiz hnyouv mun, haiz gamh nziev, yaac haiz laengc mbuo, mbuo mv oix zoux. Liuz aeqv, mbuo ziouc tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz. Liuz laengz bun Ziouv bungx nqoi mbuo, nzaaux nzengc dongh mbuo zoux dorngc nyei yietc zungv zuiz. Dongh wuov caux Tin-Hungh benx win-wangv nyei zuiz. Dongh mbuo nyei nzungh se benx zoux maux nyei mienh. M'jangc dorn mv haih zatv ganh njiec, mv haih laengz gorngv yie se dorngc mi'aqv, ninh mbuo aqc duqv zoux nyei. Mv gunv zoux bun baamh mienh fai zoux bun Tin-Hungh, weic zuqc m'jangc dorn se gauh ngaengc deix. Mbuo hnamv daaih mbuo guai fai? Mienh hngongx mienh naaic mbuo corc maaih lamh hnamv dorngc nyei fai? Meih nyei m'jangc dorn hnangv haaix nor? Da'faanh ninh dorngc ninh laengz gorngv ninh dorngc nyei fai? Fai ninh benx zuqc ndo waac, da'faanh ninh haih yietv dorngc ninh ziouc gorngv, Yie tov zuiz oc, yie dorngc mi'aqv. Mv baac yietc hnoi tov mbu'ziex nzunc yaac baac, ninh ziouc se mv goiv ninh zoux nyei jauv. Zanc-zanc gorngv, Tov zuiz oc, tov zuiz oc. Mv baac mv duqv za'gengh jamv fingx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Dongh naaiv nyungc jauv naaiv mv zeiz za'gengh zien goiv hnyouv nyei jauv, fai dongh naaiv nyungc mienh mv zeiz za'gengh zien nyei goiv hnyouv daaih lorz Ziouv fai zipv ziangh maengc. Mbuo gorngv taux zien-zien goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv nyei wuov nyungc mienh, dongh nyungc mienh naaic, ninh haih nzauh, nzauh taux dongh ninh benx zuiz-mienh, nzauh taux dongh ninh zoux mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Kungx maaih Tin-Hungh buatc ninh nyei zuiz, mangc duqv nqaengc jiex yaac hiuv duqv ninh camv jiex, wuov dauh se dongh Ziouv Tin-Hungh aqv. Ziouv Tin-Hungh nyei en se oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, zipv siang-maengc, benx junh ninh nyei mienh. Naaiv se Ziouv nyei en. Weic naaiv mbuo haih tengx ninh daux gaux, tengx mbuo ganh nyei m'jangc dorn daux gaux duqv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei en jaaix haic, ninh yaac hnyouv ndaauv, maaih noic. Mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Ziex dauh mienh, zoux ziex nyungc sic mv benx. Liuz mbuo funx jienv goiv hnyouv aqv, mv baac daaih aengx nzuonx mingh zoux. Liuz yaac haaix jangx buatc Tin-Hungh mv dingc ninh nyei zuiz. Ninh ga'laaic zoux gorngv naaic Tin-Hungh mv maaih banh zeic dingc ninh nyei zuiz, fai Tin-Hungh mv buatc ninh zoux nyei zuiz. Gengh zien mv zeiz. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei en camv, Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv. Ninh nyei en camv, ninh nyei hnyouv ndaauv se bun cing gorngv ninh mengh mengh nyei buatc jienv gorngv meih dorngc, meih benx zuiz-mienh. Mv baac ninh mv jamv meih nyei maengc, ninh yaac mv dingc zuiz. Ninh zuov jienv, nyienz jienv, nyaangc jienv meih, bun meih nzuonx daaih lorz ninh, weic bun ninh haih njoux cuotv meih nyei maengc. Ziouv se benx bun maengc nyei Ziouv, ninh mv zeiz hoic maengc nyei Ziouv. Weic naaiv mbuo zoux mbu'ziex kang zuiz, yaac buatc Ziouv mv dingc mbuo nyei zuiz, mbuo mv dungx hnamv gorngv naaic Ziouv mv buatc. Naaic Ziouv baac baac bun qangx meih, bun ziangh hoc meih aengx liouh jienv meih nyei maengc weic bun meih aengx haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Ziex dauh m'jangc dorn ndorpc njiec, liuz mv lorz Ziouv weic ninh mbuo zoux maux nyei jauv. Ninh mbuo mv laengz nyiemc zuiz, yaac mv laengz goiv hnyouv. Mbuo buatc gorngv nyungc mienh naaiv za'gengh maaih camv nyei. Mv gunv mbuo mangc haaix ndau nyei fienx mbuo yaac buatc. Se gorngv mbuo maaih zuiz, mbuo mv laengz, yaac mv bun Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, ninh ganh mv haih la'guaih dingx laaih, fai mbuo ganh la'guaih guangc liuz ninh ziouc ndutv mi'aqv. Ninh hnangv yietc nyungc baengc, dongh waac gunv zoux haih gunv hlo. Deix hnoi hlo taux dorngx, ninh ziouc haih hoic mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo zuqc weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Oix zuqc za'gengh laengz gorngv cuotv daaih, gorngv mbuo benx zuiz-mienh, bun ninh nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ninh ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, guangc ninh nyei loz-jauv, loz-hnyouv, liuz aeqv, mv zoux aqv. Weic zuqc Ziouv se benx hnamv mienh nyei Ziouv. Ninh mv oix bun haaix dauh zuqc mietc, mv baac ninh oix bun mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo daux gaux nyei waac, mbuo oix zuqc za'gengh nyiemc zien nyei daux gaux tov bun Ziouv zoux gong. Se gorngv Ziouv oix gorngv taux mbuo nyei zuiz, fai zorqv mbuo nyei zuiz baaiv jienv ndau bun mbuo mangc, naaiv mv zuqc nzauh lorqc. Ziouv buatc nzengc. Ziouv yietc mueic mangc hnangv, ninh zungv hiuv mi'aqv gorngv meih maaih haaix nyungc zuiz bingx jienv. Hnangv nor mbuo zuqc weic ninh daux gaux, za'gengh tengx ninh daux gaux, mv zeiz nzaeng jienv jaax, mv baac mbuo ganh sekv-sekv nyei caux Ziouv gorngv. Se gorngv mbuo haih zoux duqv nor, nqa'haav hingv ninh goiv hnyouv liuz, ninh zungv yietc liuz mv haih la'kuqv meih nyei en-zingh. Mv gunv ih zanc mbuo daux gaux liuz buatc mv gaengh cuotv, mbuo nyei m'jangc dorn yaac mv gaengh goiv hnyouv, mbuo yaac mv dungx namx, weic zuqc hnangv haaix Ziouv zungv oix muangx meih daux gaux nyei waac. Liuz mbuo ganh zungv oix zuqc jaa-ndaangc laengz zingh Ziouv aqv. Tov Ziouv tengx mbuo daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn. Tov Ziouv tengx mbuo nyei m'jangc dorn, bun ninh haih hiuv duqv gorngv ninh se maaih zuiz, ninh se benx zuiz-mienh. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh mv dungx dorh haaix nyungc zuiz bingx jienv. Liuz aeqv, mv gaamv koi bun Ziouv mangc, bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo bingx haaix nyungc yaac zeiz, mbuo bingx mv mbueiz Tin-Hungh. Bun ninh laengz nyiemc bun Ziouv tengx ninh nzaaux, tengx ninh sortv nzengc ninh nyei zuiz. Bun ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc nyiemc zuiz. Haaix zanc ninh zoux dorngc, bun ninh bungx hnyouv Ziouv se ziepc zuoqv nyei wuov dauh Ziouv. Bun ninh oix zuqc siepv nyei gaanv jienv dorh ninh nyei dorngc daaih taux Ziouv nyei nza'hmien, weic bun Ziouv tengx ninh mbenc sung. Mv gunv ninh zoux dorngc haaix nyungc, tov Ziouv bun ninh maaih m'zing haih zieqv duqv zien sic, bun ninh maaih m'normh haih muangx duqv haiz Ziouv nyei qiex. Tov Ziouv dorh ninh nzuonx daaih lorz buatc Ziouv, yaac za'gengh benx Ziouv nyei mienh. Se gorngv ninh oix zuqc diev kouv, oix zuqc diev mun, bun ninh nyei hnyouv za'gengh haiz mun weic zuqc ninh zoux dorngc Ziouv. Mv zeiz hnyouv mun laaix wuov win-wangv zoux bun ninh hnangv. Liuz mv dungx bun ninh koi qangx bun win-wangv bieqc daaih, nduov ninh zoux zuiz, liuz yaac mv laengz dorngc, yaac mv caux Ziouv nyiemc ninh ganh nyei zuiz. Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv, haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix taaih wuov dauh zoux hlo. Kuv mengh nyei wuov ndaangc maengx se benx nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Tov Ziouv ganh dorh ninh nyungc-nyungc dongh zoux maux nyei jauv, bun ninh haih guangc nqoi. Liuz haaix nyungc mv zeiz Ziouv nyei za'eix, bun ninh haih siev duqv guangc mingh, bun ninh nyei lingh wuonh haih zatv ganh njiec, weic bun Tin-Hungh haih taaih ninh yaac mbenc ziangx kuv mengh dauh bun ninh wuov, bun ninh duqv zipv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mv duqv gorngv doqc fai gox mbuo ganh, mbuo ziouc a'hneiv nyei buangh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv mv ei Ziouv nyei za'eix, mbuo zungv maiv doic fai maiv gaamv mingh buangh Ziouv. Mbuo mienh se gorngv zoux dorngc zuiz liuz, mbuo hnamv jienv bingx jienv. Ging-Sou gorngv da'faanh mbuo maaih zuiz bingx jienv, mbuo mv haih duqv longx. Cuotv liuz gorngv mbuo laengz nyiemc, mbuo laengz dorngc liuz aeqv, laengz goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv nyei en, cingx daaih haih njoux duqv mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ganh zaah mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Ziouv hiuv duqv mbuo hnamv nyei sic. Liuz tov Tin-Hungh ganh seix mangc mbuo nyei jauv, seix mangc gaax mbuo se benx maaih haaix nyungc zuiz bingx jienv nyei fai. Liuz dorh mbuo yangh ninh nyei jauv se horpc nyei wuov diuh jauv. Haaix zanc mbuo maaih zuiz bingx jienv mv mbuox Ziouv, mbuo nyei sin zaangc ziouc haih suei jienv njiec. Mbuo ziouc ziangh hnoi njunh jienv yiem, weic zuqc Tin-Hungh nyei buoz oix lorngx jienv mbuo nyei gu'nguaaic, ziangh hnoi ziangh muonz nyei bun mbuo kouv. Mbuo nyei qaqv ziouc manc-manc nzengc. Liuz ziouc maaih ziex nyungc jorm nyei jauv haaix daaih buov mbuo, zoux bun mbuo kouv. Se gorngv aengx gorngv yietc nyungc se, da'faanh mbuo bingx jienv mbuo zoux nyei zuiz, mbuo ziouc haih benx yietc nyungc baengc dongh waac mv maaih haaix dauh hiuv, yaac mv maaih haaix dauh ndie-sai haih zorc duqv longx. Weic zuqc zuiz se benx yietc norm gorn zoux bun mbuo butv baengc. Mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc mv zeiz hengx nzaeng jaax nyei mienh, mv baac mbuo zuqc maaih hnyouv korv-lienh dauh dauh, liuz benx haih njaaux Ziouv nyei zien leiz, yaac maaih Ziouv nyei noic. Haaix nyungc mienh bieqc hnyouv dorngc, mbuo haih porv bun ninh bieqc hnyouv. Tin-Hungh ganh oix tengx bun ninh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, daaih taux Ziouv nyei zien leiz, liuz aeqv, zorqv Saadaan geh mienv nyei limc hngaqv dangx mingh. Haaix dauh zaeng koux hlopv meih, Ziouv ganh oix bungx nqoi meih. Se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo hnamv daaih maaih camv nyungc mbuo oix zoux taux hingh, mbuo oix borngz taux hingh, mv baac mbuo zungv mv gaengh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, meih dorh haaix nyungc nyei qaqv bun meih haih hingh jiex? Se gorngv mbuo mienh, mv gunv meih gorngv meih sienx Ziouv ndongc haaix nyei lauh, yiem meih nyei ong jiez gorn sienx, meih se benx da'nyeic doic, da'faam doic, fai da'feix, da'hmz doic dongh wuov sienx Ziouv. Mv baac meih ganh mv gaengh daaih taux goiv hnyouv nyei wuov bouc. Meih nyei maengc se mv gaengh maaih Ziouv Yesu nyei maengc. Hnangv nor nor, mv gunv meih ndongc haaix oix zoux kuv sic, ndongc haaix oix fu-sux Ziouv, ndongc haaix oix duqv hingh meih nyei zuiz, mv baac mv haih hingh, weic zuqc mbuo mv maaih ziangh maengc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jangx duqv Ziouv Yesu caux Ni^ko^nde^matv gorngv waac nyei fai? Ni^ko^nde^matv benx haaix dauh? Ni^ko^nde^matv benx yietc dauh njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh benx Faa^li^si Mienh. Faa^li^si Mienh se haih buih Ging-Sou, hiuv duqv Ging-Sou nyei leiz-latc, se Mose fiev nyei leiz-latc, diuh diuh ninh mbuo buih duqv nzengc, weic zuqc ninh mbuo ceu naaiv deix nzaangc, ceu naaiv deix waac daaih bun yietc zungv Yiutai Mienh. Ninh mbuo njaaux leiz, ninh mbuo nanv leiz jienv nyei. Mv baac Yesu gorngv, da'faanh mv gaengh zoix yungz daaih nyei mienh, fai da'faanh maiv aengx zoix yungz daaih nyei mienh, mv haih duqv bieqc fai maiv haih duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Bun cing gorngv mbuo hiuv Ging-Sou, mbuo haih baaux nzung, mbuo haih dorh mienh, mbuo haih njaaux mienh, mv baac dongh mbuo zoux nyei zungv gong mv haih dorh mbuo faaux tin-dorngh. Dorh mbuo faaux tin-dorngh se kungx maaih nduqc diuc hnangv, se mbuo laengz gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo naaiv nyungc zuiz se mv zeiz yiem yie zoux nyei, mv baac yiem yie benx nyei. Yie benx se nziaamv-fei hnangv mbuo benx Iu-Mienh. Yie benx Iu-Mienh aah, cuotv seix yiem mienh dorngx, yiem mienh nyei biauv, nyanc mienh nyei hnaangx, zuqv mienh nyei lui-houx, yie daaih benx mienh. Mv baac yie zoux nyei sic, yiem yie benx haaix nyungc mienh yie ziouc zoux wuov nyungc. Mbuo mienh maaih ziex nyungc dongh mbuo haih zoux mv baac mienh mv zoux. Loz-hnoi mbuo mienh nyei sieqv hlo dien mbuo mv mingh doqc sou, da'faanh duqv kungx yiem biauv mbuo hoqc congx-congx zeiz nyei saah. Naaiv bun cing gorngv, se gorngv mbuo mienh mbuo haih congx mienh nyei congx, naaiv se pou-tong nyei sic. Mv baac Janx ni, Janx ninh mv zeiz benx mienh, ninh mv haih gorngv mienh waac. Mv baac da'faanh ninh hoqc congx-congx, ninh haih congx nyei, mv baac ninh mv zeiz mienh. Mbuo benx Ziouv nyei mienh se yiem gu'nyuoz hnyouv mbuo hiuv duqv benx zuiz-mienh, benx yiem nziaamv-fei nyei wuov nyungc zuiz. Nziaamv-fei nyei zuiz se yiem Aa^ndam caux Haawaa linh daaih. Mbuo jangx duqv Aa^ndam caux Haawaa nyei fai? Ninh mbuo i hmuangv se yiem huingx gu'nyuoz njien-youh haic, baengh orn gau. Ziouv hnoi-hnoi daaih caux ninh mbuo gorngv waac, hnoi-hnoi caux ninh mbuo nziaauc. Mv baac laaix ninh mbuo muangx ga'nyiec nyei waac, mv nanv Ziouv nyei waac, ninh mbuo ziang naaic mingh zoux dongh Ziouv heuc ninh mbuo mv dungx zoux nyei sic. Liuz aeqv, ninh mbuo ziang naaic mv duqv yiem huingx gu'nyuoz, ninh mbuo zuqc zunc cuotv ga'nyiec ziqc huingx. Liuz naaic gaax mbuo, se gorngv Haawaa mbuo i hmuangv yiem ga'nyiec ziqc huingx, ninh mbuo maaih nyei fu'jueiv, ninh duqv nyei gu'nguaaz-buonc yiem haaix cuotv seix? Ninh mbuo yiem ga'nyiec huingx, fu'jueiv daaih yiem ga'nyiec huingx cuotv seix. Bun cing gorngv yiem ga'nyiec ziqc huingx se mv zeiz yiem Ziouv nyei gu'nyuoz huingx, se benx zuiz-mienh. Mbuo dauh dauh, mv gunv mbuo sienx daaih mbu'ziex hnyangx, da'faanh mbuo mv gaengh daaih taux mbuo ganh hiuv duqv mbuo benx zuiz-mienh se yiem nziaamv-fei daaih, dongh daauh dauh Aa^ndam zoux bun mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, yie se benx zuiz-mienh, dongh Ziouv nouz liuz aeqv, yie zuqc ndortv deic nyuoqc wuov nyungc zuiz wuov. Liuz yie zuqc daaih kaux bangc Ziouv Yesu nyei qaqv se da'nyeic dauh Aa^ndam, dongh mv dorngc zuiz wuov dauh, yaac mv zeiz baamh mienh wuov dauh. Zeiz baamh mienh mv baac ninh yaac benx zien Tin-Hungh. Mbuo sienx ninh, mbuo kaux ninh gorngv ninh benx dongh wuov koi jauv wuov dauh, ninh benx jaax jouh wuov dauh, ninh benx mingh tin-dorngh guoqv nyei wuov dauh. Mbuo laengz sienx ninh, mbuo laengz nyiemc gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo qiemx zuqc ninh bieqc taux mbuo nyei hnyouv, bieqc taux mbuo nyei maengc, benx mbuo nyei Ziouv, benx mbuo nyei Die, mbuo yietc liuz benx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo mv daaih taux mv kang, mbuo mv haih nyiemc zien nyei goiv hnyouv. Goiv hnyouv nyei jauv se yiem loz-leiz, yiem loz-sic, loz-cong-mengh goiv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc ziouc hlo jienv mingh. Fu'jueiv naaic mv cuotv seix naaic mv haih hlo lorqc. Cuotv seix daaih hopv nyorx, manc-manc hlo jienv daaih, hoqc nyanc hnaangx, nyanc hnaangx-zuoqv, hoqc nyanc hnaangx-ngaengc, hoqc nyanc lai, mbuo ziouc haih hlo daaih. Hnangv naaic mbuo nyei m'jangc dorn, ninh oix benx yietc dauh kuv mienh. Ninh mv oix benx mienh waaic mienh. Mv baac da'faanh ninh corc mv gaengh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu zoux ninh Njoux Ziouv, ninh yietc liuz yietc seix borngz, yietc liuz yietc seix noic mv duqv hingh dongh wuov ninh oix hingh nyei sic. Hnangv naaic mbuo benx ninh nyei sieqv dorn nyei mienh, mbuo zuqc daux gaux bun ninh daaih taux laengz ninh ganh zoux zuiz-mienh, liuz zipv Yesu bieqc yiem ninh nyei hnyouv, weic bun ninh haih maaih Ziouv nyei qaqv, haih maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv ninh nyei hnyouv gu'nyuoz, liuz bun ninh za'gengh zien haih zoux duqv horpc Ziouv nyei eix. Da'faanh ninh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, mv zeiz la'guaih nduov mienh fai nduov ganh. Goiv yietc nzunc hnyouv, yietc liuz duqv ziangh maengc. Mv nzunc naaiv jiex mingh dongh ninh oix zoux kuv sic, oix zoux nyei nyungc-nyungc longx nyei jauv. Yietc kang jiex yietc kang, Ziouv oix bun ninh maaih qaqv hingh jiex. Da'faanh zoux mv horpc mbuo mv hiuv, mbuo gan loz-leiz nyei jauv, mbuo aengx goiv nzuonx daaih, hnoi-hnoi maaih goiv nyei jauv. Mv baac mbuo nyei maengc gorn mbuo duqv daaih. Weic naaiv meih mangc gaax, meih m'jangc dorn maaih maengc mi'aqv fai? Weic haaix diuc ninh hnangv nor? Fai meih ganh ni maaih maengc mi'aqv fai? Weic haaix diuc mbuo nyei hnyouv ndongc naaiv nyei mv nzieqc nzingx, mv baengh orn? Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih hiuv, haih zaah, liuz haih zoux mienh, weic bun mbuo haih baengh orn nyei yiem naaiv seix zaangc, lomh nzoih goiv hnyouv nzuonx daaih benx Ziouv nyei mienh, weic bun mbuo maaih qaqv, maaih Ziouv nyei njien-youh. Mienh muoz-doic, muangx daaih ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, dieh nzunc mbuo buangh mbuo manc-manc aengx gorngv jiex oc. Korv-lienh yie, wuov dauh Zaangc Diex, yie bieqc taux Ziouv nyei singx dinc, gueic jiex ndau yaac suonv hnyouv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, yie bungx hnyouv Ziouv nyei hatc maaz. Tov Ziouv dorh yie dongh buangh kouv naanc. Yie sienx Ziouv Yesu, gengh bungx hnyouv Ziouv, nyungc-nyungc zoux ziangx weic Ziouv ganh nyei mbuox. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Yie tov ceng Ziouv gengh hoqc haic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号27，编码50000。